¿Sabías que el sonido más fuerte jamás registrado por el ser humano fue la explosión del volcán Krakatoa en 1883, cuyo estruendo fue tan poderoso que rompió tímpanos a 65 kilómetros de distancia? Fue escuchado a casi 5.000 kilómetros en islas remotas y generó ondas atmosféricas que dieron literalmente la vuelta al mundo varias veces, haciendo vibrar la luz del amanecer y los colores del cielo durante semanas